Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuk hana taramna uksari ngasisu mayamgi ngaihak pothananabgidamak anauba Manipuri Hungawari masa amakhaktang puduna laksari wari masa sigi maming hangwai makuk panba nupa Hungawari masa se amuk ngaihaktang taminarasi Thaina mamangayda lukrabi mamana yoksabi Kunggangi laisabi masa amana kumgi nong lagtuna ising inaw tarakpa horakpa matam amada pata longkhon batsalami nungsa marak aduda patami amata leramdaba numitni laisabi duna longkhon ba horakpada ikhang khanghauduna akakaraw galoinana angat ko phangna nong sutaraklami nong ado ngaihak suramlaga ikhang khanghauduna amuk hangkhiduna numitna tarang thoraklami Asot pa mapising ado, laisabi masa aduna sumdoktuna, ngaihak pagdoklaga, amuk setsimduna, longkhon ba horai. Matamaduda sorariendagi, kumdamba kauba lai pakang aduna, taibang migi saktam lauduna laklaga, laisabi masa aduga nung sinarami. Adudagi di makoy ani, pat aduda luhong lami. Luhong ba do loiraga, lai pakang aduna laisabi aduda, hairai. Ho ibe masa narabi. Aidi kumdamba kauba lai aduna sayon duna taibang mi saraga lakpani aidi khoyum lai nina nanga loinana mirakta laiba yaroido aduna lai gi laibakta satlagani matam khara diwana khangba tammu nangna poklakadaba angang aduna sauraga laibaki mapu oiduna awaba pumba kokani ko asumna hairamlaga kumdamba kauba lai pakhang ado khanghaudana soraren tamna paikhat kharaga mangkhirami Lai pakhang aduna mangthokraba matungda laisabi masa ado lai pakhang amaga loinana luhong luba adudagi mathai yamna wana mayumda halakle mayum yauraga matomta khalli ahal laman singna libu waridadi kumgi ising inaw ahanba tarakpada laisabi masa na pata kumduna longkhon bada mafimaron komlaba aswatpa phiset charabadi masa hangoi po I hainai Aina ngasi luhongkhiba adudagi kaigumba isa hangoi poklabadi karam tauni khanbada ma yamna wazarami matam khara leiraga laisabi ado hangoi makok panba masana mi oiba angang nupa ama poklaklami paw ado ningthauna tabadagi mama masabu konungda harauna asa athak sing pizarami aduga laisabi adubu hangoi mama haiduna mingaubiraga mayumda harauna amuk thabiraklami Hangoigi mamana di masa adubu yamna nungsizarami adubu khulgi miyamna di angang adubu hek lakna birami nong manong magi haukhibana hangoi pakhang pharakle hangoi aduna mamada hairai ima ngasi di nasa pakhang pharakle nasa imagi laman singjarage imagi seba tawjarage aduna laibak asigi ningthaugi machanupi manga leiriba adugi manungdagi amatang imagi namo oina haibiruso Masa hangoigi wa ado tabada mamana yamna kira hairai imagi bungo nangdi hangoi makok panba nina ningthaugi masanupi pining loida ningthaugi masanupi haigumsi ningthaugi sairak phangani adubu masa hangoi aduna mamada amuktang di haiduna yengsi nasa su hangoi makok panjabagi watani asamba mina te haina hanna haijarami adudagi hangoi mamado Laibak yang lagi khanduna ningthaugi masanupi haiba konungda satkre aduga ningthauda masanupi manga lairiba adugi manungdagi amatadi isa hangoigi mamau oinaba pibiu haina nijarami wafamado taraga ningthauna noklaga hangoigi mamada hairai kariwano hangoi mama ningthau aigi isabu karamna nasa hangoi makok panbaduda pigani matungda amuk haiganu ko ngasigidi yumda hanjakro Adudagi di hangoi mama ado mathai nungai tana mayumda halaklaga ningthaugi wa ado masada tamlaklami adubu hangoi aduna mama da ahum lakti haiduna yengsi kariguma yaraktrabadi hangoi aigi ti khangange ima ningthaugi masanupi haibiru so haiduna mama di yamna kanna taklaklami anirak suba oina hangoi mama na konungda satuna ningthau masanupibu mamau haiba satluba matamdadi ningthau ado mai hauna sawraklami Adudagi manai singda hangoigi mama ado maru kokthoklaga sunu yangan taisilaga phuraga thadokho haina yathang tawrami hangoi mama ado maru kokthoklaga sunu taisilaga phuraga tharakpadagidi kapna mayumda halaklami
Mamagi phibam ado ubada hangoi ado yamna saurami aduga mamada hairei ima nasa asamba hangoi nate ima kaubirabra ayhak sorarelgi kumdamba kaubulai adugi masani ngasidi ningthaugi mathakta lal tauduna imagi laman singlage kari suwaru no ima haujimak ningthauda lalgi pau chatpiru nasanu pipi drabadi isa hangoina lalgi thorang tauro hairei haibiramu lan pau satana lan taurabadi pangdabani haikini aduna ima konung satnanaba thorang taubiro adudagidi hangoi mamado anauba thauna ama laktuna sirabasu adu mangaire haina khaladuna konung tamna lakle aduga ningthauda lan taunaba thorang tauro hairaklami ningthau adunasu hangoi manabu kari taujaba ngamgani haina khaladuna hangoi mamada hairei fare lan taurasi kariguma ningthau aina lan ngamlabadi namana sadi sibagi chairak phangba tabani fare hangoi mama satlo lan taunanaba thorang taururo asumna hangoi mama adu mayumda laklaga masa hangoi adu ningthaugi wa adu tamlaklami adudagidi hangoi ado ningthauda lan taunaba thorang tauba horakle hangoina maga yamla luna tinaba khoi ningthaugi manakta satuna lan pangbiu haiduna wari lirude maduda khoigi ningthauna khoibi amomamna lusingba khoira lanmi tengol mari hangoida lanmi oina mating panglakle khoira lanmi tengol mari ado puraduna umang manungda leiba hangoigi marup samu ningthaugi manakta laktuna lan pangbiu hairude maduda samu nasu marup hangoigi landi samak chatkani haiduna yabire asumna hangoina khoira lanmi tengol ado samugi manatonda yaladuna hangoina samu tongaga konung tamna la lakle aduga konunggi kangjai bungda leiba leibung amada lepladuna hangoina laurakti hai hai ningthau hangoi aihak la lakle langi thaurang taujaro nangna leiba ki ningthauni hangoi aingonda hana khulai thajara u adudagidi hangoina khoibi ningthauna lusingba khoira lanmi tengol ama samudagi kauthoklaga ningthaugi manai amada khoi ani ani na siklunaraba yathang taurami khudakta khoi singado pai khiduna ningthaugi lanmi singado de siklami adudagidi ningthaugi lanmi singado konung tamna sensin aduna laimai da tharo tharo onduna khoina sikpagi saina khanglaklami ningthaugi lanmi singado hangoigi manakta sangsinbado kinarami ningthau ado saubuna loire manai singaduda makhoi pumnamak sangsinduna hangoi hatnaba honau haiduna ningthauna akanba yathang taurami adudagidi samu lanmi sagol lanmi khong lanmi thang ta paiba ningthaugi lanmi pumnamak lau khongduna hangoi tamna sensinara hangoi namado ubada ngareng khoi amadi khoingang seng khoigi khoira lanmi aduda ningthaugi lanmi amada khoi manga manga na siklunanaba yathang taurami khudakta khoi sing aduna ningthaugi lanmi sing sikpadagi lanmi pumnamak ngauduna selami isingda songtharaga khangba yaw samu sagol singi marumda lot payaw leimaida wanthadana tabayaw ningthaugi lanmi pumnamak kaire adudagidi ningthau aduna mathwai nuaitana anauba lalong ama tauraduna sauna manai sing pumnamakta yathang tauraduna laurai lanmi pumnamak achaubu maibul amamam pairo aduga hangoigi leifam leibung aduda langsinduna hangoi amadi khoi pumnamak ado hatlu paisilakpa khoi sing ado maibul adugi maisana sanglakpa ngamloi khoidi mayamna kibani maram aduna thorang tauro asumna ningthaugi manai singna achaubo maibul kaya semladuna hangoigi leifam tamna lal amuk changlaklami ningthaugi lalong ado hangoigi mapa kumdamba kauba laina sorarendagi uraduna masagi lan pangnanaba nonglei nungsina lusingba lanmi tengol ama tharaklami adudagidi khudakta akanban nonglei nungsitka loinana nong kanna suraktuna ningthaugi lanmi singna pairiba maibun singado muthatlami aduga lanmi pumnamak pumchot cholami adudagidi lanmi pumnamak konungda sangduna ningthauda lal lepasi mausagi oiba mai ising nungsit yauna malemgi yiba pumnamak hangoigi misang oikhre haiduna wakatlami ningthau adusu upai leitraduna manai singaloinana konungda tuminna famduna leinakhre matamaduda hangoina khoigi ningthau ngareng khoirol amadi khoingangna lusingba lanmi mariga loinana atia pumba sinba thongna pairaduna hangoibu ngak selaga samu tongduna konung manungda sanglaklaga ningthauda hairai he ningthau
Hauzik lan chathakisi haibra natraga nasanupi ama hangoi angonda pirage haibra. Ningthauna mathwai nungaitana khumlaklami. Hauzik aihak mai thire lal le pasi. Isanupi ama pijarage luhongnaba thaurang tawbiro. Adudagi di ningthauna masanupi manga adubu kauthoklaga nakhoi mangagi manungdagi amadi leibakki amadi ipagi awaba koknanaba luhongba tare. Aduna nakhoi kanana hangoida luhonggadage haiduna hanglakpada masanupi mari amadi hangoida yum panba ngamjaroi haiduna amatta yadre. Mamaithangda masanupi atombi aduna tholaklaga ipa ningthaugi awabado kokkani hairabadi aihak hangoida luhongjarage haiduna yarami. Adudagi di hangoi aduda Rajkumari atombi ado awang awun kayaga loinana luhongbi kre. Asumna hangoina Rajkumari atombi ado mayumda puduna lakle. Rajkumari na phamungda kakhalaga laikre. Aduga hangoi adudi magi laifam ruk khudeng manungda isingda sangduna laikhirami. Rajkumari aduna hangoi adugi mawong ado uraga matumta kappado hangoi aduna tuminna yengduna lairami. Mataw aduda hangoi aduso yamna nungairamde. Loinana mahakki awaba matam aduda mahakki mapa ningsinglaklamni. Masagi awabado yengba ngamdraduna kumdamba kaubulayado kudakta masagi managta laklamni. Masabu hazaraba Rajkumar amagi matawgum kok onthokpiramni. Mataw aduda Rajkumari ado ngakpana kham thengkhre. Rajkumar aduso yamna nungairamni. Imagi ibungo saksararo haiduna kauduna sanglakpada masanupana hazaraba Rajkumar amagum miyoi bagi saklonda lairamba aduda ngakpana kham thengkhre. Hangoi makok palamba mapuroi bagi hangoi makok aduna tasengba mi oiraklabada Rajkumari amadi hangoi gi mamado harau bagi ngamkhai lairamde. Adudagi di Rajkumari na tapna sanglaklaga mapuroi ba hangoi adugi lengjum pairaga nahakpu khoyum laigi sayola natraga taseng na hangoi makok panba mira haina hanglami. Aigi ipadi sorarelgi kumdamba kaubal laini. Maramaduna aihak asamba minatte. Wafamase ningthaugi nakong yaukre ningthauna di thajaba ngamlamde. Nongalaga Rajkumari atombina mapuroi bagaloina na konungda laktuna mapa ningthauda pau tamlami. Ningthau aduna tholaktuna yengbada masak mataw fazaraba sakhenba laigi sakti senba oirambadagi ngamkhai leitana haraurami. Adudagi di leibak tangkhai ama piduna ani suba ningthau haptuna nungaina pankhi. Hangoi pokpi mama su ningthau poksabi mama oiduna nungaina panba phangjare.